Ini kita bukan sedang berada di hutan, tapi kita sedang dalam perjalanan menuju ke pelabuhan. Kita mau nyebrang. Kita sekarang berada di Kecamatan Pulau Laut Tanjung Selayar, Kota Baru, Kalimantan Selatan. Kok ada kabu hujan mana nah? Lain rasanya deh. Amber. Amber nanti amber Video lah. Video. Sakitnya ay. Aku pernah jadi
Makan guys, ini sensasi baru yang pernah Makan namanya belum. ini payung baru sama jamur. Kalian tuh sama payungan gitu. Gua pesan apa? Ada keujian sini aman. Tuangkan baju. Tuangkan baju tolong. Baju tolong banyu. Ini sambil langsung aja. Nyata. Makan ini makan dah. Bapak di rumah hujan-hujan makan. Aduh, Tanang. Di sini kan banjir. Di sini ada banjir. baru hujan pulang. Ini kada tahu siapa tahu. Apa saja Beno. Ini yang bos ini makan jadi Ini kenapa? Ada bersebut makan ini. Aduh, ya sakitnya. Udah, sampai udah. Wah, makan gitu kan jadi siapa? Aduh, sakit banget. Sampai enggak Hen? Makan kah? Lanjut. Sih. Jangan aja gitu. Anak marah kepala aku heh. Jujur ampe. Tadi muntah. Terus kan mau makan. Mah bakuah bener ini makan. Bakuah bener makan jangan. Kita mau buah apa deh?